Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, Biyernes, Viva Señor Santo Cristo. Sa pagampang niya to kaining kaaldawon, ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Salamat kay Señor Santo Cristo. O dyan baga sa barangay Dapdap, Kanligaspi, sa Kwasay Parish. Siyempre, igwaman sa Daraga, Sitio Santo Cristo, Barangay San Roque. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Ultimo dia na unyan kan na Oktubre, tama ba? Senyor Jason Gomez Puyo, El Haciendero. Yaon siya dyan sa iyang kahadian. Diyan po sa Isla de Cagraray. Daw nailing ko sa kwan. Nailing ko sa tabako. Nagpapalak-palak, nagbabalyo sa kalye. Bubunggoon ko na ko na taday man sa pedestrian lane. Kundi na midbid ko. So El Haciendero pala. Munan mukaan. May retrato na sa Facebook. Uto na duman sa dagat na may nakatindog na gapo na halabaon na sa puro medyo mapanas-panas. Ay, Sir Jason Gomez Puyo de Segundo, El Haciendero, maray na aga tabi isa sa imo. Agabos na tabing paradangog taman si Doc Glenn Thaddeus Izip, maray na aga tabi Doc Glenn. Happy birthday da tabi happy birthday. Birthday ba kahapon or ngayon ni Dr. Rick Isip. Good morning tabi Dr. Rick Isip. Yung tugang ni Doc Glenn Happy birthday tabi isay mo Doc Rick. All the best tabi Doc Rick na isip tabi lamang tabi Doc Rick. Ngunyan yung kumpleanyo palan ade ni Dr. Rick Isip. Enjoy the best of the day and have a blast. All the best blessings tabi Doc Rick Isip. Morning man sa saro pang amigo niya tong doktor si Dr. Philip Roa. Doc Philip. Yung saro man sa mga espesyalista po sa alunan, dungo, talinga. The best ng po yan Doc Philip. Good morning. Siyempre, Doc Chris Gianan. The best man. Family doctor, Mga high blood na yan. Arthritis. Cholesterol. Mga kahilangan, internal medicine. The best man. Doc Rick. Doc Chris Gianan. Diyan palang tabi man sa kwan, sa Daddy's Angel Sinda, sa may Aleco. Kahampang ninda su Rabvax. Yan. Open yung Rabvax maski sa November 1, Saturday, Yung Rabvax man, good morning kay Madam Joy Montecastro and kay Madam Tet Aldana Jacob. Good morning, Madam Tet Aldana. Diyan sa Rabvax. Mapabakuna ka mo, pabakuna tabi yung mga nakalmot dyan ning kuting ning ikos, budaayam, lalo na kung nakagat kamo ning ikos budaayam. Importante, bakuna, anti-rabies. Endimar? Endimar, ano yon?
Sinasabi ko, ano yon? Suna kamrot kan chicks. Yung nakamrot kan ex, ang solusyon kaan, dila. So kinamrot sa imo, dila. Di nasakop yan na Madam Tet na Aldana yung kinamrot kang ex. Bahala ka sa buhay mo dyan. Ecstasy, Extano, Ecstasy. May mga bakuna man sin pati dyan na anti-flu, anti-pneumonia. Yan, tabi uso-uso ngayon, mga flu-flu na yan ha. Morning. Siyempre, dahil taman ipagpapadaogan sa tuyang amigo, si Kunyan, si Sir Ato Lim. Yan. Sir Ato Lim, Jampo sa Petron, Tapgas Gasol. O Doc Glenn ha, Doc Glenn, yung mga hinahanda dyan ni Doc Rick na isip na hermana mo. Dapat Petron Gasol ha, Petron Gasol ang gamit sa pagluluto. Sain ang bangkete tabi Sain ang bangkete Doc Rick tabi nag-iriba kami nara Dr. Chris Gianan. Doc Chris, good morning tabi isa sa imo. Mapa-iniksyon naman ako Doc Chris in kaso pero dahil naman nagkukulog sukunyan ko, so ininiksyonan mo sa ko. Salamat sa mahal na Diyos. The best talaga ini si Doc Chris. Sa araruan sa nagburulungan, matik. Pero pag nagkulog naman gayod, saka na lang, tabi si Doc Chris. Thank you, Sir P.U. Good morning. Good morning, tabi, and God bless, tabi. Doc, Chris, na yan, o pag nagkulog, tabi, ha. Salamat din maray day na nagkukulog, pwede na naman. Morning, sa inyo tabi, Gaboz. God bless, tabi, Doc Chris. O dyan kay Doc Chris, dyan ang clinic niya sa May Aleco. Mga helangan kan, mga medyo maedad-edad na baga. The best yan. Siyempre, ang sa tuya man na amiga, ang provincial board member, representante kan Kapitanes del Barangay sa Bilog na Albay, Kinatawan, Mama Mila Bal. Mama Mila, good morning tabi, isay mo, mabuhay ka. Kinatawan, Mila Bal, maray na aga tabi sa imo. Tapos si Phil Balila Jr., maray na aga tabi, Sir Phil Balila Jr. ha. Katuwang ta dyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Ecstasy, Extano. Ay, si Doc Rowa si Doc Philip. Nakalis. Tabi, Doc Philip ha. Na-advisean ko na si Apsemo OIC, enkargado, Rick Mendoza, tabi, Yan. Pupunta na lang po, Doc Philip, para alisin yung nakakabit dun sa kanyang lalamunan. The best ini si Doc Philip Rowa. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así. Si Doc Chris at si Doc Philip, kaming Dr. Rick, magka-Brad SJ, uyugon mo magkaka-Brad palan ka mo, Doc Glenn, Doc Chris, buda Dr. Rick, buda Dr. Philip. Magkaka-Brad da ka mo tabi, sige. Si Pading Alarmario, sa tuyang pag-iriba dyan sa luwas. Pading Jomar, siyempre, Chief Jimmy na salita. Pading Jimmy, si Joshua, si Karen, si Angel, sa Manibela, si Henry Mata, sa Master Control, sa muyang Chief Tech, the big man himself. Sa AM Band, yan pong nagkakadarangog nindong boses mi sa radyo, region-wide, imaging supig abot kan sa muyang fuerza sa luwas kan Bicol through AM radio, traditional radio, si Chief Tech Ramir ang minaluwas kayan kan boses mi dyan sa speakers kan sa indong radyo. Sa newsroom, ang matatag, nanginginotan,
Sumada Istorya, Lokal, National, International News Director Mardila, katabang si Madam Sia Leron, Jen Matthew Baliran, si Nicole, nag-abot na ba? Nag-abot na ba? Pam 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 tumbang Dumating na ba? chikitan chikititan Siyempre, Jimos Barrios. tumbang Iyan ang nagkakadarahong lindong bareta, kada best na may newscast as in news break. tang Sinda po ang nagbasusururat kayan and nagkakabara sa nindo dyan sa online kan DCGB and sa mo yung social media news portal. Sinda po ang nagsusururat kayan. And ang broadcast mitabi worldwide, netwide. Kung nadadangog kita sa radyo, nahihiling pa kita sa internet worldwide in high definition. Full stereo broadcast ang yaon dyan. Ang samuyang navigator sa internet lanes, Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. check 1 2 1 2 Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ang huling lalaking birhen. Joshua Bino on the spot report. May istorya tulos kita. DZGB on the spot report. Joshua, good morning. What's happening? Hello, Joshua. Hello. Yes, good morning, sabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag niya tong bareta. Reparo ngunyan Sir Pio asin lataw na talagang may division sa tahaw kan mga membros kan sangguniang bayan sa munisipyo kan Daraga Albay. Reparo ini Sir Pio pag nagkaigwan ni Division of the House o kaya may mga pinagbuburotohan, siring man reparo pag nagkakaigwanin pasirimbagan na minsan nag-aabot sa pasimkling personalan. Kung matatandaan bagatadi Sir Pio ka nakaaging sesyon aldaw ng Martes kan maaproba na sa ikatulong pagbasa ang anti-EPAL ordinance ni Atty. Ayan Makasignag kung saan dahil tulos man ini naaprubahan dahilan ta may ipinahabol pang mga concerns, partikular na si SK Federation President Sofia Baldo kung saan ang motion niya pagkaigwaning Division of the House pagburutuhan kung aprobahan o dai ang nasabi ng ordinansa. Dahilan ta sigun sa iya may mga nagbubutuang concerns ang mga barangay kapitan sa provision kan nasabing ordinansa iyo ang pag-repaint kan mga barangay hall na dapat ang gamito na kulay, neutral na sana. Sigun kay Baldo, may mga concerns ang nagkapi ng mga kapitan na sign makuha kan pampa-repaint o kaya pampa-pintura. Sagkod sa magburutuhan, 5 ang yes, 4 ang no, naaprubahan man giraray itong nasabi ng ordinansa. Alagad sa mga pasirimbagan tabi Sir Pio, reparo na talagang igwaling division ngunyan ang sangguniang bayan. Kung matatandaan, inapod ni Atty. Pilot Dilumen na mga stupid itong mga nagboto ni no sa nasabi ng anti-EPAL ordinance na nagsasabi ngaya ka mo na ano ini, magastos na naman ang mga barangay sa pagpa-repaint. Tapos ngayabo nindo kay itong so ang paggamito na sa ng kulay neutral, tanga ang nangyayari ba ngaya, kada may mag-abot na mayor, bagong tukaw na mayor, paraguhan ki pintura, kuda mga pangaran, ang mga propriedad na pagsalirikan gobyerno. Abo ngayon nindo kan, mas makatipid-tipid na, sagkod sa buminuhi ki mainit na tataramon na stupid. Bagay na inalmahan ka nagkape ng mga membros kan sangguniang bayan, partikular naman ni Atty. Joey Marciliana na nagsabi na bako man stupidity ang pagboto kinaw. Kung igwa manin rason, siring man si Konsyal King Diasis, kasi kung sa iya, kung stupid na nga ako, maski nga sa lawas, ang pangunto ka mo. Kan tatapos na Sir Pio ang sesyon, magin si SK Federation President Sofia Baldo,
dahil nakalampas sa mga may init na panaramon ni Consyal Atty. Pilo Dilumen. Sa other matters kan sesyon, sigun kay nagboses ining si Baldo, na sigun sa iya, tandaan ta ngayon na ini ngaya collegial body, may trabaho ang lambang saro na magpahayag min opinyon, magkontra o dae sa mga bagay-bagay na pinaguronan sa sesyon. Kaya nga paggamiton ang word na stupid sa bagay na yan. Bagay naman na suminimbag si Atty. Pilo Dilumen. Nagdepensa giraray si Nagdepensa. dati nasa offensa siya sa nagtaram na estupido so mga day maboto diyan sa anti-EPAL ordinance. Buniltadahan siya ni Konsehal Sofia Baldo kan SK na collegial body ngaya ini natural ito ngayon yung magkakaigwanin na adverse opinions. Oo. Oh. Ang sabi ni Atty. Pilo Dilumen, you can sue me ngaya anytime. Hindi ba ngayang kasuhan? Nag-aragyata na. Nag-aragyata na. Ning diriman, i-demand. Kumbaga sabi ko, i-demand na ngayon yung dulugod ako. I-demand ka ngayon ni Doko anytime. Pero ngayon, di ako pagturuan kung ano ang dapat kong dibuhon buda taramon. Matindi, mainit. Nagkaraba na dyan sa daraga, sa sanggunian bayan. Nababaldi man siguro si Atty. Pilo sa pag may mga gustong ipasar, so mga pag-iriba niya man na kunsyan, nadidipisilan, yaon pirmi ang kuruntrahan. Iyo baga paano ta dyan sa dyan sa sanggunian mo niyan, it cannot be May denied division? na may division igwaning mga remnants of the past administration na pinagasabing identified on air ba kita na identified duman sa administrasyon ka ito ni dating Mayor Awin Baldo na yung nagkakapera dyan na pinagasabi allegedly na mga identified sa miyembros kan sanggunian bayan kan daraga na identified duman sa kunyan sa kay dating Mayor Awin Baldo na kan paglaog ni Mayor Vic Perete ang sabi ni Mayor Vic Perete tanos na kita digdi administrasyon na mabuot pero tanos dapat na ang sistema. Now, sa kamautan na yan, igwanin mga ipigi-implementar ang lokal na gobyerno kan daraga sa paagi man ka na sangguni ang bayan na nagkakadaralaganan, tibaad magkakadaralaganan o nagkakadaralaganan na ngani, so intereses man kay itong so nagkaaging administrasyon na ididepensa man siguro kay ning mga yaon dyan sa sanggunian bayan na identified duman sa ibong na administrasyon. Baranga kaya nadidipisilan ining sa Consyal Pilo na nagakapira man sa nabagasin na dyan. Bako, sag ko na nag-aragyatan na ngunyan ning idemanda ngayon nindo ako. At kung arog ka, inapod baga ni Pilo na estupido itong sa mga day maboto. Kan sa anti-EPAL ordinance, nagtindog man sarong abogado, si Abogado Consyal Joey Marciliana na ang pagboto ngaya, di ba, day man nga nangahulugan na estupido kita sabi man ni kinatawa ka Consyal Sofia Baldo, collegial body ini. Nag-aragyata na, sabi ni Pilo, demanda nindo ako. Sabi, ito susaro man na Consyal da, kung inapod niya itong estupido, maski sa luwas, sampang ko mo. Sabi ni Atty. Kuliasis, ang may karapatan niya kung magboto yes or no. Pero ngayon kung stupid na ako, kahit sa labas, harapin ko kayo. Matindi. Grabe ang kwan dyan Pirasa na dyan ang pinagasabing identified sa grupo man ni Mayor Vic na Perete. Kasang binian bayan. Pag nag-check yun in Division of the House, ang nangluluwas, 6-4. Anom sa administrasyon. Apat ka present ko niyan. Ay, talagang madidipil sila. Ang majority dyan, dining firm hold ang present administration, ang majority sa sanggunian bayan. Kaya madidipisilan talaga, maski anong pulok-pulok dyan, gurano man ka tanos, ang posibleng ipasar dyan na ordinance, arog kayo ng anti-EPAL. Tama ang mabagay na anti-EPAL na yung tabi baga Joshua, bako, pintura, permanente na neutral na kolor na dahil na magpaparaliwat-liwat na pag may masalida administrasyon, mapirintura na naman kan mga barangay hall, pinturang associated duman sa nasa administrasyon, uro-utro ang gastos ka iyan. Actually, sa lado kan mga nagmimiron kan sisyo, Oho. talagang dahil na halip baga so impression na
perming mabalik sa mabalik. Kung sa ini nakalinya sa nakaaging eleksyon. Iyo, pero may mabalik Kaya ka ang- mabalik yan. Halata man sa pag inuruyun-uyunan bagakan kunyan kan pagtratar ninda kan issue at hand sa sangguniang bayan. Mhm. Oh, yan. Kaya talagang amari paro, Risa, sa Mhm. parang muburoto nga, lalo na sir pag nag-sirimbagan, sa Mhm. sabi, natural bagang proseso, nag-sirimbagan. Mhm. Pwede reparo mo talaga sir Tio, ang division Mhm. na nagkapirang mga consultant sir Tio, may mga bagay na pinagkakasurduan, Mhm. may mga bagay man na talagang matindi ang kuruntrahan, Mhm. kaya minsan nag-aabot sa karangkawanin na boses. Kumbaga, exciting man sa mga nagmimiron kan regular na sesyon sa semana. Di mati an init dyan maski gura ano ka kusog kang buto-but kan aircon. Ang aircon, number 16 perme. Number 16 permit Sabi nga ni akon. kang barkada kong Oh. empleyado kang kunya, marang kaya sa mga sunod na sesyon, mag-imbita kay Biro of Fire. Pasiguro nga ta, pag medyo mainit na, sindihan tol. Di kumusta man ang pagkatapos kan sesyon ano nag-uro-istorya man laman. pinamarayan man sir Teo, professional man. Good. Mhm. Araw ketong so nangyaring clash between Attorney Ayan and Attorney Joey Mhm. na naglangkawan si Boses. Mhm. Katapos kan session, parehong nagagad kitawan. Nya, niyan ang they're all ara mo mga seasoned politicians yan eh. Si Attorney Ayan maski ngunyan pa sa nabaga naglaog sa politika pero he is well versed sa dalagan man kang politika, abogado yan. Si Attorney Joey haloy na sa lado kan serbisyo publiko politika. So and that's the spirit. At one point that's the spirit kung natataigo ning sanggunian bayan. At that's a place of sabi na nga ni ining exchange of ideas, high level na exchange of ideas. Tayo talaga ng katuyan kaya sanggunian bayan. Tanganing makapropagar nin mga layes pero paminsan day talaga malilikayan na perming ititakod ang politika because they are politicians. Bako igosin na kanya-kanyang mga naapilan araw kayan mayoriya kan mga yao dyan na membros duman pa nagaka-appling sa grupo kan dating administrasyon na si Awin Maldo kaya madidipisilan ining grupo ngunyan ni Mayor Vic Perete no matter how genuine no matter how sabi na nga ni ining logical o reasonable o ining sabi na nga ni kamautan ni Mayor Vic na tanos kung tanos pag abot kayo niyan sanggunian bayan kung igon ni mga legislative measures in pursuance sa pagpapakaray kan dalagan kan daraga igon ni perming resistance yan dyan. Iyan ang mangyayari. Kaya uya bagaw nagsirimbagan nagaragyatan na nagarapudo ng estupido. Oo, kaya actually, parte man siguro sir Teo kan proseso kundi talagang day malikayan talaga na minsan sabi baga nagkakaralampasan. Nya. Pero ang pagkatapos tulo Okay, naman, iristoryahan na naman. Okay man. Ay, magayon. At least magayon dyan sa daraga. At ang nagbubutwa, ang nahihiling ta, ang abilidad, so purpose, kung nata na ilihir. Huwag lang talaga ma-overcome iyan dahil lang magibabaw ang politika over logical and logical reasoning and legal and moral reasoning. Correct. Dahil lang mangibabaw ang politika. Kung politikan mangibabaw dyan, no matter how, sabi na nga ni good the intentions are, ay pag pinulitika, wala na tayo dyan. Sige. Anyway, tabi Sir Pio, iyan ang dagdag natong istorya, mga kaganapan, mga regular na sesyon, kansang ang bayan. Joshua Bino, SGP. Salamat Joshua, hali dyan sa Banwa aning daraga, nagarapudan dyan paano ning estupido, kanakalis na sesyon yata, last week yata yun eh. GB. On the spot report. Pero naipasarma dito sa ordinansa ni kunya ni Konsyal Ayan Makasinag na attorney ay naipasar ata yun eh. Yung anti-EPAL ordinance na kuwan na dapat pinturahan iyan ang mga government facilities lalong-lalo na iyan ang mga barangay halls ni neutral sa naman na kolor. Tanganing mas maray bagang paghiling-hilingon buda pag-isip-isipon bako itong so pag-igwa naman ng panibagong administrasyon mapintura man kan sa iya na kolor man na associated sa iya tanganing ipahiling na para bang yung
ito, I have the hold in here. Sa tuya yan na proyekto, kung ano pa man, basta anything na politically inclined, duman sa nasa administrasyon, iyon gigiribuhon. Pag salida na naman, iyon na naman. Bata ko niyan, mahilig baga sa bilog na Pilipinas na mag-aradaptar nin ano yun, mga ipigtatakod bagang sa pangaran kan mga munisipyo, kada bes na masalida ning administrasyon, kung makursunadahan na halion so parang kumbaga i-rebrand ang munisipyo, ang syudad o ang probinsya, burog takbagayan dyan kung ano-ano. Ito baga, say for instance, ito, Arriba Albay. Pagsalidang administrasyon, manlain-lain, ngunyan, Albay in my heart. Sa Tabaco naman, City of True Love. Ligaspi, Ligaspi, pigpa para kurunektaran ba ganing kung ano-ano, pagsalida naman ng administrasyon, iba na naman. Pareho man ang kasukulor baga yan sa mga barangay hall, buburog ta ka ng mga proyekto, pipinturahan, na-identify duman sa kulor ka nakatukaw na politiko. Tanganing ma-identify na sa inda yan tabi na performance. So yan ang gustong halion duman. Pero nakapasar yan guys sa daraga. Yan anti-epal na yun, ordinance, nakapasar. Pero bago yun na epasar, may nag-arapunan mo ng istupido sa mga membros po kan sangguni ang bayan dyan sa daraga, nagkasirimbagan dyan, Maray na aga amigong King Reginaldo dyan po sa Bangkeruhan. Good morning. And sa mga viewers, listeners banyato dyan sa DCGB News Online, hale sa Pilipinas, Diyos marhay na aldaw tabi sa Indo. Sa inman kamong lugar sa bilog na kinaban. Maray na aga dyan sa Iran. Maray na aga dyan sa Iran, sagkod dyan sa Gaza. Tapos na yung baradilan dyan sa Gaza. Believe man ako kay Donald Trump, So, Iran baga, sigyan pasaway, siga-siga ka ito. Bombaho ni Trump so mga nuclear facilities, bakong nakilpis. So, Iran, isiga-siga ka. Palusutan ng yung so stealth bomber, kapag ito? B2 ba yun, B-52? So, dahil na-detect kang radar. Pagmuklat kan itong nagbabarantay duman sa nuclear facilities kaniran, pagmuklat ninda, uto na so aeroplano sa angog ninda. Good morning sa satuyang mga barkadang drivers dyan tabi sa Grab. Yan sa Bicol International Airport tabi, good morning. Sa tuyang barkadang mga taxi drivers, good morning man si Sir Dan Belanghel. Itong kuan yung Daraga Legazpi Diversion Road, yung Banyag Junction to Binitayan Junction, saradoan mo niya na launa sundo Oktubre 31 hanggang November 2. Diyan baga iyan so kunyan so dakudaon na sementeryo, dakulan ko niya diyan ang traffic diyan nag-aragi so mga bihikulos pribado mga bus nag-aragi diyan sarado tabi rerouting itong mga bihikulo haling Manila, Camarines Sur, 3rd District, pasiring sa 1st District ng Albay, duman na ka mo sa Duterte Highway, then tuo sa Binitayan, left to Daraga Legazpi Diversion Road. Duterte Highway na ka mag-agi tabi. So halin naman sa 1st District, pasiring sa Manila and 3rd District, Duterte Highway man tabi. So mga bus haling Legazpi, pasiring Sorsogon, Duterte Highway man. Then, pag abot sa Marlica, magwala ka mo, pasiring na naman sa Kulyat, pasiring na duman sa Sorsogon area, mga tabi. So, mga jeep naman, haling 3rd District, pasiring sa 3rd District, Duterte Highway. Kaya parang Duterte Highway,
an magiging busy ngunyan na nguyan magpuon na alaw na ngunyan sundo sa Nobyembre 2. Tabi yung mga jeepneys hali sa Magayong Drive, Tagas, Daraga, Duterte Highwayman, Regidor Street, Duterte Highwayman. Tapos yung loop to ng mga jeep from Poblacion Daraga, Regidor Tabi kamo, going to Daraga, Legazpi Diversion Road. Yan. So, yan po tabi nagkakapir ang mga rota. So, haling Sorsogon, Visayas, Mindanao, duman na kamo sa Tabon-Tabon Diversion Road. Tabi. And haling Sorsogon to Legazpi, Tabon-Tabon leading to Highlands, tabi. Yan. Igo mga lusutan na andyan. Yan ang mga major routes, tabi, na para mientras mo nang sasaraduhan, Buda, na mga alternate route na agihan. Good morning, Sir Pio. Sabi ni 680, malang pawot po sa LPA sa may Mindanao, bata hali sa baba. Sana magkusog pa namin para busulon pa baba. Okay, di magkusog sa malipot na paros. Yan tabi ha. Ito sa LPA sa Mindanao. Si Putin nataday pa nag-surrender. Sabi niya good for 1 week lang ang Ukraine. Sa Russia na ba ang giyera? O day pa na aayos yan ni Trump ina giyera sa Russia mo da Ukraine. Day pa yan na papasify ni Donald Trump, ni Presidente Donald Trump. Oras Pilipinas, alas 9:33 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tonic Bank. Tonic Pamaskolone. Hulugan mo. Pamasko ko. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Generica Drugstore is an accredited PhilHealth gamot provider. I-claim ang libreng gamot nyo sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Para sa listahan ng participating stores, pumunta lamang sa official Facebook page ng Generica Drugstore. See posters and flyers for more details. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Cologne, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427, 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Bawat rin, bawat
Putahe walang sablay. Sa Hairprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EM's Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga near Mateas Ginalas and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. What happened dyan sa LKY Grand Terminal? Ano, may mga nagpapaabot sa tuya. Medyo mainit daan kunyan. Ang passenger terminal. Ano, kasuhapon pati, nagpasiring man kita dyan to confirm. Yung mananggad, baka makuha dyan kang tropa. What's happening? Tabata peak season bagangon yan. Dahil nagagana so air conditioning system kasuhapon, karayaban na so mga pasaheros. Bata baga salming iyan na intended talaga para ang design, salming itong so pre-departure area, salming na talagang ang design is for
passengers na nasa malipot na sitwasyon, may air conditioning. Ang pintuan na bukas, nagkapirasan na ito, sa royata ito duwa, mainit talaga sa laog. Yan, yung management kan LKY, this is not to make you, sabi na nga ni, magbati ko sa Indo or what, kundi tabang ini na mapakaray ang serbisyo. It is a business na katakod permi ang intereses kan publikong dapat pangatamanan. Ano po ito? So comfort and security kan mga kunyan dyan, kan mga pasahero. So seguridad, okay, taigwaning screening machine, may mga gwardyang nakakabantay dyan talaga. Pero pag abot mo duman sa laog, mainit. What happened? Baka kunyan lang yan, kasuwapon ba? Dahil ko aram kung kasuwapon lang nagmalfunction or dati na. Bata igo bagang ngunyan ning kuan, igo ngunyan ning direktiba, alin yung may direktiba, yung LTO ba yun o yung LTFRB? Na pinagmamanduhan sugabos na mga passenger terminals na kaipuhan maray ang kondisyon kan sa indong terminal. Igwaning akomodasyon na komportable ang mga pasaheros, tukawan, igwaning comfort room, malinig, secured. Ini LKY Grand Terminal. And duman sa kwan sa memorandum, igwa yata dumaning provision na pwedeng pagbultahon sa management kung igwanin magreklamo o ma-found out na dahil nagsunod duman sa direktiba. Baka nagmalfunction lang yung kunyan, yung digdi sa LKY. Mainit talaga nagpupurunasan na ning panyo, ning towel na sadit, labakara. Kung nahaloy kang maghalatkan sa imong kunyan, bus na lulunadan, halimbawa na atab ka dyan, siyempre nag-anticipar, gulpi ang pasaheros, maatab na dumantanganing may matukawan lamang sa pre-departure, magasakripisyo kaning kahalat duman sa mainit na sitwasyon. Although, igwa maning ibunugtak na itong sudakulaon bagang electric fan na nasa kunyan, nasa nasa kaha, pero dai kaya. Sudakulaon baga Chief Tech Ramir na electric fan na kwadrado. Anong kapudkan mo niyan ng mga electric fan na yan? Dai kaya. With the influx kan pasaheros, plus dati ng sitwasyon na medyo kulob, mainit talaga because the design kaiyan is intended for air-conditioned and surrounding. Paano kaiyan tabi? What happened? LKY tabi, makireparo kahirakan mga pasaheros. Lalong-lalo na ngunya na peak season. Tabi, na gulpian convergence dyan kan mga pasaheros. Ano ba nag-aaratab dyan? Nagasakripisyo duman. Iba maluwas na sana, mapasiring sa mall. Sa SM, duman mahalat-halat kan oras kan biyahe. Kung mabayaan, tabi, atanang kunyan, mainit talaga. Pakitabi dyan, what happened? Baka mapasyaran kan tropa dyan, makipakisuyuan ta. Igon mga obserbasyon na narokan. This is not to impute a bad reputation sa ngaran kan LKY Grand Terminal. Bako po, kundi ini tabang para mariparo yan, mas pang ma-upgrade niya to, masirbihan niya to ang kunyan, ang intereses kan mga pasaheros. Mesmong sa gobyerno baga, ngunya na peak season, nagluwas ng memorandum nga yung LTFRB na iyan na mga kuwan na yan, pakarayon tabi po. So, bako po ini sa pagtuyaw, bako ini sa kung ano pa man na pagkomentar kundi tabang ini na makunyan ta, mariparo pa iyan tabi, mapakaray lamang tabi. This is for the good of the public, not for maligning yung ngaran kan LKY Grand Terminal tabi, but this is for the public welfare. They deserve na yaon dyan sinda igonin maray na lugar na pinaghalatan kan biyahe kan sa indang lulunadan. Yung security okay. Igwaning screening machine dyan parang sa airport. Bako nga parang sa airport, pareho sa airport tabi ang screening machine dyan. Ngayon, ang problema, paglaog mo na duman sa mga pasaheros, matagaktak talaga ang sabi na nga ni sa Tagalog, tatagaktak ang pawis. At sa mga yao duman na may mga tiyendahan na yung kaung-kaunan, sakripisyado man sa init. So sa laog, so duman baga sa may mga bus na nakampang dyan. Salming pati ang kuwang kaan, garo ka na sa aquarium na mainit.
ano ba yan tabi ano sa LKY pakipakireparo po ano pakiasikaso yan ta nganing yan ang mga pasaheros mapangatamaan ta peak season mo yan pagbaralikan ka yan tabi comes November 2, 3, 4 yan grabe ang pasaheros yan tabi dahil kaya ka itong sudakulao na electric fan na nasa box kundi kang darang electric fan na so portable bagan mo yan so mga makukusog ang bugakan paros. Dok, wala. Paano kung may hypertension ka? Baka matrigger ang kamatian kan sa tuyang mga pasaheros dyan. Dahil manlugod, ano? Kaya sa ibang mga kunyan, mga pasaheros, pag yaw na subas, minasakat na duman tulos, lalo kung aircon ta duman na kunyan, mapalipot-lipot. Ang mga bus, minalaog yan dyan, mga 30 minutes or 15 minutes before, saka duman malaog sa indang designated bay, garahehan. Grabe, mainit talaga, mainit yung yung terminal, ha? Baka nagmalfunction ka swapon or day ko aram kung previous days araw na ka na sitwasyon iba ka kasuhapon lang dahil po aram well anyway it's immaterial what matters now is makuan iyan ma-check tabi tanganing mapakaray po ang serbisyo mapangatamanan ng mga pasaheros peak season mo niyan kang biyahe eto na naman yung Manila ang apod sa tuya agabos probinsya uwi na probinsya garubagaan solamenteng syudad sana sa Pilipinas Manila tabi mga paradango o dyan baga sa Bareta GMA ABS mga estasyones ng radyo mga reporter dyan ang gabos apod sa to probinsya uuwi ng probinsya dawan uli mo Legazpi, Tabaco, Iriga, Naga, Cebu, Baguio, Davao City. Ang basta pasahero kang ngunya na kuan, maluwas kang Manila, ang apod sa imo mapaprobinsya ka. Anhuda ninda an syudad sana sa Pilipinas, Manila. Ay nako. Ikaw sense of date na discrimination. Parang date na sense of discrimination. Ba't ganun ang tawag ng mga kasama natin sa hanap buhay, media sa Manila, lalo na sa TV? Probinsyang kabus na apod sa to. Ecstasy. Iyo yan, ganyan na defunturom. Ganyan na pesta kan mga todos los kalagas buda ining All Souls Day, All Saints Day. Puro naman ang probinsya ang termino kaan. Maabot naman sa Christmas. Pauwi na naman probinsya, siksikan, polybok na. Pagabot na naman kang New Year, iyon na naman. Pagabot naman kang Holy Week, iyon na naman. Probinsya nga po sa tuya. Garubagaso. Naliong kita tatabunjing na sumay mga tulay na daing tubig. Bagay ako, nalion kaan. Pag binabot ko sa Manila, sigan nga ngako. Morning sa mga nagluluto dyan in escabeche. Sira mo niyan escabeche, no? Happy birthday kay Dr. Rick Isip ha. Doc Rick Isip, happy birthday tabi sa mo. Many more blessings tabi yan. LKY, pakireparo yung sa indong passenger terminal dyan, mainit talaga. Kasuhapon na, insofar as kasuhapon is concerned, tayaon mismo ako dumang personalmente, nag-verificar kita kan mga ipipaabot sa tuyang istorya, yung managad kasuhapon, mainit. Hindi ko ngunya, nahapon kung iyo na naman, o ngunya na aga, or kaso previous iyo pa. Pakireparo tabi LKY ha para mapakaray na tabian environment kan mga pasaheros. Bakong maging stressful. Magilugod na enjoyable. Fiesta official na palang ngunyan ba? Tama ba? Dahil naning opisina ngunyan yung mga sa gobyerno? Uno, iyo pa, sabagay, Sabado pa, Sabado muna, Domingo yung 1-2.
chiquititan tan tan, que tumban pan, que tepe tepe tam pam pam, que tumban que pin. Chiquititan tan tan, que tumban pan, que tepe tepe tam pam pam, que tumban que pin. Ecstasy. Itong so biyaheng pa Manila ang pinagmiminyato. So yaon dyan sa kuna sa LKY. Bako itong so mga biyahe kan van sa yung biyaheng Manila, yung naglalaog naman sa passenger terminal. Ano po ang mainit? Day so air conditioning nagagana kasuhapon pag dumanta ano. Kaining so mga van open ko bagayan, open terminal. Bako man na sarado kay mapresko. Itong so pa Manila. Suminalaog mismo duman sa passenger terminal. Ano po? Bueno, may bareta mo na kitang alas 10. Dispas by mga hanap buhay pa. Mabolta ang programa Pakaliskan mga yan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan gaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nino. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Nagbilog ng Technical Working Group si Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na maugid sa gabos na flood control projects kang ahensya bago inipondohan asin puunan sa taong 2027. Kaibahan sa grupo sina Environment and Natural Resources Undersecretary Carlos Primo David, Guillermo Tabios, asin Project NOAA Executive Director Mahar Lagmay. Sigun kay Secretary Dizon, kamawutan kang binilong na grupo na siguruho na matanos, epektibo asin may scientificong basingan ang lambang proyekto bago iniipautob. Dahil sa dakol siyang nadiskubre na proyektong daing malinaw na plano o pag-aadal dahilan kung nata padagos ang grabing pagba sa nasyon maski bilyon-bilyon pesos na ang pigastos kang gobyerno. Ipinunto niyang may nagkapirang proyekto na ginibo para denunsyahan kaya kay puhan bago na ang lapang sistema. Plano man ni Secretary Dizon na gamiton ang nasabing grupo sa pagbilog ng budget para sa 2027 mantang pigahalat ang 18 na Major River System Master Plan hali sa international partners arog kang World Bank, Asian Development Bank asin iba pa. Yan ang barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan labas sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Cologne, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTA Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Aber daw, diretso pa kita kan programa asin impormasyon dyan sa luwas. Nasa linya man si Karen Nicole Ala. Hali dyan sa iyang location. Dagdagantaan informasyon. Karen Ala,
On the Spot Report. Ikonektar ta kay Karen. DZGB On the Spot Report. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, Sir Pio. Pinagdalagan na po tulo dito sa Legazpi City Terminal. Itong po sa SKY Terminal. Ngunyan, kumpirmado, di man ang talaga Sir Pio nagpa-function sa mga aircon. Kumpirmado man na sa mga past few days, talagang nagpa-function talaga ang aircon. Ngunyan, pinagsusok niya to sa security at yun sa Manila Turismo Legazpi City Terminal kung ano ang nangyari kasi nagpo-function ini halagad Sir Pio sa inagwalat ni Sarong komento kung ano ang rason halagad ang nilalagsan sa tuyang rason pinagkikipuman kan man yan to aligabo sa nganing masolusyonan ining init-piti at yun makapag-function na ining mga aircon Kumpalan Karen, bako lang kaswapon but the previous days iyo na so sitwasyon kaan. Tama ka sabi Sir Pio. Iyo ang parehong kahayag na itikwaralat sa kuya kan mga attendant dikti and sa mga tindera dikti. Ano yung nangyayaan madam? Dari mga pirang aldaw na ngaya, raot ng aircon dikti. Pag minaapot na hapon, talagang mainit man talaga ang pagmatidigi sa mainit-init, minsan din natin kaya kaining aircon electric pa na iwata. Pero Sir Pio, sigun ka sa Maniamento kan Terminal, pinaggigibo na tulad nindaan na solusyon, pangani na masolusyonan ng masa airconan ini. That's good. Iyo tabi Sir Pio ang winalat na impormasyon sa tuya digi sa DCGB. Ayan, Sir Pio. So, sa ngunyan, ang presenting sitwasyon, ako pa man matawon ang mga pasero, may mga naghahalat man, halagad maray sa natay ko diktik iso sa kulang electric fan na iwatan na nakakapagpalipot sa ila. Yan. Pero pagkuan nga, paghapon, tama ito so itigtao pa ba niyan, pinagkonfirmar sa imo, kan mga yaon mismo dyan, mga tinderas at tinderos, na paghapon lalong minainit tagulpi na ang tawo. Yan, tama sabi Sir Pio. Tapos ang kumbaga diyan, ang design kayan, it's not open air design nga ni para sa air conditioning air conditioned environment. Sarado sa mga salming. Tama sabi Sir Pio. Ang bukasan ng pinto gayo dua. Kulang ito sa ventilasyon. O tapos itong subot-tubot na dakulaon diyan, daiki kaya pag matawo ng todo. Yan, tama ka sabi Sir Pio. Ang nabibilang ko sa ng iwata na electric fan dikti, gawa man sana. Pero at least yaon sa effort na ipaabot yan sa management and may simbag ba yung management pina-acknowledge sa talagang nagka-diferensya at pigigibo man so solusyon. Tabata may kunyan baga so gobyerno so LTFRB baga may memorandum yata yon na asikasuhon yan ng mga terminals. Tapos baka papagmultahon sinda ka iyan. Kung magreklamo mo na ma-found out na napapabayaan mananggad. Pero piga-aktibaran man, sige. Yes, Sir Pio. Kumusta ang kwan dyan? Kumusta ang pasahero niya? Sa bagay, bako niya na oras pa kan relargahan. Hindi ganit Sir Pio, maabot pa sa mga sanggatos. Dito nun pa man sana. Pero pag south ining hapon, grabe na dikti. Yaon na mamamatian ng gadan init. Yan, obserbaran mo dyan na hapon. Magpasiring ka dyan, makakuang ka na dokumento dyan, iyo man agad ang init ka dyan, grabe na. Yes, Sir Pio. Pero itong suduman sa kwan, sa mga vans, okay, ma-fresh ko duman, ta-open air ito yan lang na pa Manila, buda Panaga, na mga aircon bus. So at least na ko ato sa management na pinag-asikaso manin da. Yes, tama Sir Pio. Sige, thank you. Ikinaabot yan sa tuya kan security guard. Kada man sila pwedeng personal maintain matampang sa media, iyo ang protocol nila. Sige. Yan muna Sir Pio ang impormasyon dikit sa Legazpi City Terminal. Maantapay kita kaan, Karen Hala, DCGB. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Ano po, yan po, nakuha namin yung lado ng LKY dyan DZGB On the Spot Report. Talagang di past days pa pala mainit na dyan. Nagka-defecto yung air conditioning system dyan sa LKY. Yan pinag-asikaso man, susugdo man sa pag-aaram and pag-e-effort kan sa tuyang news team na mako ay yan na lado dyan. Because talagang concern yan Ang negosyo nindo is
connected with public interest na dapat atamanan ang publiko tabi. So, yan na po yan ha. Sana dyan na hapon maayos na yan. At grabe ang sakripisyo talaga. Dahil pangani nagbabiyahe sa mga pasaheros, sa pag-standby pa sana dyan, stressed out na, lalo na pagbiyahe pa, paano na yan? Pagal ng dati, so init, so environment, so init ka na palibot, dahil pangani nagbabiyahe, ando na, mainit na. Paano pagbiyahe kan? Bako ng tultulan kondisyon kan mga pasaheros tabi. Well, at least yan, also management po nag-asikaso man kan siring na bagay tabi diyan sa LKY Grand Terminal. Ang terminal bagat pati ang terminal sa totoo lang saro yan sa mga sikreto kan mga nagpa-package nin tourist destinations. Saro sa mga suwestyon nila dapat ang mga terminals pag abot pa sa nakan pasahero, either tourist or regular passengers, impressive ng marhay ang mga terminals. Buda itong so pasahero na malarga hala sa sarong lugar. Pag duman mo sa terminal, passenger terminal, dapat impressive yan. Kung araw ka na inconveniente, bakong impressive, siyempre, mawalat iyan ng ibang reaksyon. Dahil na makaka-encourage pa na magparasyar din sa tuya. Ecstasy, Extano, Ecstasy, Extano. So, duman baga sa tabako na suspect sa pambabadil gadan sa duwang biktima, duwang kababaihan yata yun pinalibre kan otoridad because of procedural matter igwa kaya iyanin sabuton ta maski gulpian sa tuyang gulo-gulo man kung sabuton ta na dapat igwa ning sunod na proseso sa pag-arestar kan mga suspetsados kung mapasala dipisil lugod dipisil so somewhat ang paghanap ng hustisya talagang kunyanan man tiyagaan buda sa sabuton niya to binuhian itong suspect duman sa tabako because of procedural matter. Pinag-orden kang prosecutor na dahil pwede yan na ikulong na ta parang may mga lapses na o kaya itong maluwas na sa regular filing na lang tabi gayod ito ano ba yun kung basta yan bako ako masyadong versed pero in a nutshell because of the procedure sa pag-arestar kaya pinalibre ito kan pulis pero kaso pinaghanda na ifa-file na tabi yan. So araw kaan talaga digdi sa tuya sa Pilipinas. Igwanin mga prosedimento parang kunyan so prosecutor ang nagrekomendar ka ito. Tabi si Pading Jomar diyan sa mga follow-up ka yan. Pading Jomar. Hello Pading. Opo. Na-file na pa di sukaso double murder. Double murder niya. Na-file na sukaso kasubanggi. Pero pag-abot naman sa warrantless arrest, medyo may kulang kilit sa proseso. Kaya ang ginibukan piskalya, diretso sukaso, pig-release ng una suspect dahil ang bakong epektibo sa warrantless of arrest. Correct. Pero sukaso pa rin piyo, mag-uusad na. Ngunya na November, abo lang sa to ipabulgar so eksaktong petsa. Actually sa kuso petsa. Magkakaigwa na preliminary investigation so piskalya duman sa kaso. So naluwas na parang regular filing na iyan. Parang regular filing pero dahil nakaipuan mag-file, tanay-file na sa kaso. Ang process na pinagsusunod, so dalan na kang regular filing. Roger, so nawara itong sa inquest proceedings na kaipuan na i-detain na suspect. So dahil na ito mapipwede because dit na teknikalidad may pagkukulang sa so requirement para sa warrantless arrest.
may kulang duman dahil nakumbinser sa piskalya na pwede itong idiretso na warrantless arrest, kaya rinilis kan piskalya sa suspect. Pero sa kaso, Diretso. nag-uusad na. Yan. Maluwas na dyan. Yun na nga ito. Sudala na kang regular filing ng kaso. Roger on that. Kaya Oo. tiklinaw man nga ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo na baka ngayon nag-iisip sa mga tao na dahil nakafile kikaso, tarinilis, sabi ni COP na i-file sa kaso, Yes. may schedule na for preliminary investigation. Yung pigapod na PI. Yan. Roger on that pare. Tapos, dahil nangangahulugan na libre doon na siya. Dahil, so kaso, yaon na, nagdadalaga na, aarestaro na sa naan, once na magsunod na sa proseso, makapagkuha na sa korte, ning warrant of arrest na. So, regular warrant of arrest na. Correct pare, Yan. correct. Yun na Kung yan. dahil siya magbutuha sa PI. preliminary investigation, gustong sabihin, dahil niya na ipigdepensa sa sadiri niya, masunod na dyan sa warrant of arrest. Sa angat kaso na, mandamento de arresto na. Yan. Roger on that. Sa angat korte na, ang diretso kaan. Roger on that pare. So, yan, tama. So, sa tuyang pag-istorya kung Padring Jomaran, no? Roger on that. Okay, sige. Sige, thank you so much, yun pare. pare ang update. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadring Jomar. So, yun na nga sinasabi natin, kasubago, regular filing na. So, dalaga na, proseso na kan regular filing ang pinagusunod, taday na sunod, aday na obserbaran so requisitos duman sa warrantless arrest. Prosedimento na dapat na pinagsusunod, tanganing maging efektibo ang pigapod na warrantless arrest. Igwaning kulang duman sa requirements na hiling kang piskalya. Ngunyan, pinalibre ito. Pero dahil nangangahulugan na bako siya akusado. Yan. So, kaso nakasaangat na, diretso na iyan tabian pag-imbestigar, mga preliminary investigation. Iyon na inisip procedure under the warrant, under the regular filing. Preliminary investigation, dumang ka sa piskalya, haputong ka, gabos-gabos, and so piskalya, ma-recommender na sa korte, na isaangat na ang kaso and uyan na, mandamento de arresto na. Depende na po yan sa apresasyon kan piskalya, prosecutor na ilalaag man sa kamot na kan huwes sa korte. Ma-apply na ning mandamiento de arresto. Yan. Na tabi. So that's it. Tama so kanta na regular filing ng sistema. Yan. Kaya itong nagsusubaybay kan mga pangyayari dyan, yan na po ang sitwasyon kang kaso ngayon dyan sa pambabanilgadan sa Tabaco City. Double murder ito ano? Gulpi man bagaso pagbasol kay itong suspetsado, kundi ano pa man tabi. Yan. Naka-file na yung asunto. O palang tabi duwang mga kongresista tadigdi sa segundo distrito. Primero, si Congressman Caloy Andesloria ipinag-endorso ni Speaker Boji D mismo na maging permanenteng miyembro kan Board of Regents kan Bicol University. Plus, enot na naging miyembro man, konfirmado na, si Congressman Pido Garbin Jr., Attorney Pido Garbin Jr., kan ako Bicol, miyembro kan Board of Regents. Yan. Ining suki Congressman Kaloy, rekomendado na siya ni Congressman, ni Speaker Boji D. Maging permanent member kang kunyan kan Board of Regents kan BU. Mantang itong suki Congressman Pido, Board of Regents member siya, permanent na tabi. Ano po? So kung magkataon, duwaan sa tuyang magiging boses pa dyan, sa Bicol University, Board of Regents. Saro sa pinakahalangkaw na governing body kan Premier University kan Bicol University. Congratulations sa indong duwa tabi Sana ining kikong kalay diretso na yan. Rekomendado na siya, endorsado na ni kunyan ni Speaker Boji D. Antang suki Congressman Pido, ito na, miyembro na talaga siya. Tabi congratulations to both. Sana magkasabay ka mo dyan, na? Istorya taba kaswapon, sa publiko ni Kong Kaloy sa iyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Yan. Dipisil bagan pagpaparakuha ka yan, ma-research ka. Gulping mga requisitos. Kikong Kaloy day, ilawas ko ngaya yan.
Transparent ngayaan sa kuyang politika. Sabi ni Congressman Kaloy. Sana sa ibang mga elehidos politikos, mag-arog dyan sa kunyanaan, ehemplo ni Congressman Kaloy, na Loria. Me gusta mi, así, me gusta mi, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano, ecstasy, extano. Tabi reminder, ang 1 is All Saints, yung 2 yung All Souls. Yun dapat sa mga kwan talaga, sa mga kalagano. Pigo para oro-otro na yan. Pero natutuod kita na 1, unong banggi ang pasirig yan sa mga Campo Santos. Gura nun daw ang responso niyan. Mabenta ko niyan sa mga nag-responso. Igwa man kayo ng special na mga rates, Buda itong medyo hababa sana. Ang gura ng pagpapintura. Igwa bagang report si Karen Cansaro yata ito. So, pagpintura kan mga lapida. Inda ko dyan sa mga cemetery sa iba, sa public cemetery, kung igwa pa ka itong nagkukonekta baga ng kuryente. Pailaw. Yan. Yan ang mga buhay na negosyo ngunyan. Yan ang mga buhay na negosyo ngunyan pag piyesta nin gadan todos los Calagues, as in todos los Santos. Congratulations sa Congressman Pino Garbin Jr., Board of Regents, Bicol University, and si Congressman Kaloy Andes Loria. Endorosado man po yan na maging membro kan Board of Regents kan Bicol University. Yan tabi. Morning. Ito pala natutunglukan ko yan kan Albay Institute for Artificial Intelligence and yung DRRM Building Training Institute man yan sa Pulangi, pati yung sa LTO, pinagdonar yun ko niyan ni Congressman Joey na Salceda, yung saro sa mga investment niya man idinunar tanganing bugtakan kan training center na indyan yung artificial intelligence, which is yan, dahil na kita makakahali dyan, masabay na kita tabi sa advancement, as in pag-upgrade kan information technology highway, parte nan kan sa tuyang buhay, ekonomiya, agrikultura, depensa, edukasyon. Kaya sabi ni Congressman Joey, magkunya kita dyan, mag-invest niya kita dyan. And yan naman, pinagsaluman na Congressman Adrian Salceda, yan para sa duro-diretsong operasyon kan Albay Institute for Artificial Intelligence. Yan. So, daga ni Congressman Joey dati dyan. Dating Congressman Joey dyan sa Pulangi, iyon ang natutuglukan mo niyan, pinagdumar po para sa arog ka na katuyan. We prepare the society, we prepare ining para sa, because AI is here to stay sa satuya, dahil na kita makakasiblag dyan. Sabi ni Congressman Joey, parte yan kan creative industry, ang AI, parte na ayan tabi na mga gabos, transaksiones, governance, defensa, agrikultura, research, edukasyon. AI is here to stay. Artificial intelligence tabi. Anday isa na pwedeng masalidahan kan gayon ang kunyan ang mga announcer. Tabi in flesh and in blood. Yaon na yan ang mga media practitioners tabi yan. Pareho man ang kanso radyo baga, AM radio na mga radyo, nawala na itong mga radyong ang brand, mga artista, pero ang AM band is here to stay tabi yan. So sa tuyang kinaban. Ano tabi, Chief Tech Ramer, pwede na ba tayo dyan? Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat kan sa idong pagantabay. Sana po natawan mi na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa muyang magakaya sa programang Tingog kan Banwaan, sa pagikan informasyon, kalingaan,
Bareta asin iba pa. Viva Senyor Santo Cristo. Happy weekend. Masunod tulo si News Director Mar. Si News Director Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat. Mahal na Diyos ang magbantay. Tayo'y nagkasama.